guys, ini Mama lagi makan mie ayam di Bakso Mas Rudi. Ini recommended banget buat teman-teman yang pengen makan mie ayam dan bakso. Ini enak banget guys, nih lihat baksonya. Saya pesen yang biji kasar. Ini kalau Pangeran, Pangeran mam pentolan. Tuh kaka, is, kaka enak ka seng? Enak ka seng? Oh, enak. Yes, yes. Wih. Wih, begitu kah? Eh, awas jatuh, eh. Mama nih, orang ada makang bakso lai baru. Ini kaka punya, ini kaka punya mama. Ini papa punya, itu mama punya mie ayam. Tapi pake mie biasa. Mama, mama video mama, mama lia mama. Mama lia. Eh, mari papa. Lihat ini tuh. Eh, mama lia. Eh, mas lia. Mama, mama lia. Oh, papa lia, coba, coba, coba. Bismillah. Ih, ih, ih. Duduk dulu, duduk dulu, duduk dulu. Ih, enak, ih. Bentar, eh. Ayo, minum, minum, minum. Iya, iya, minum, minum. Mama itu.